Lakhai ingkoi Singhason constituency kaparlo Longnit Tarlong Monsing Bey arong along kimu kecho pen bangkethom apran kedam. Pini Jangmi chiklo niphai krephli arni lakhai ingkoi Singhason Longnit ahavar Tarlong Monsing Bey arong along pherangke abidung atum kahumri dam. Kedamtang apor ahut kimu kecho pen bangpho atum apran kedam atum dolo. Lasonsi non hetjong kedamtang apor Jangmipo chiklo niphai krehini lapen krekethom adak ahut Singhason kaparlo Tarlong Chikung Bey arong amekar Phangcho hemtum idonvet pen bangkethom atum apran kedam. Inutsi chelangbom pusi birta longsi pherangke atum dam pen ahok kachiniji aphan pura heloving adim sitame dam pen birta ripdamlo. Lapen Bidorsing Phangcho ahin pen pherangke atum along nangchethanpon lake ahoklo. Idonvet pensi kimu kecho pen bangkethom atum apran dam nanglo puta chethanlo. Kithilot atum amen lake karlitang Mensing Phangcho lapen karlitang Longsi-in Phangcho lapen Rajesh Phangcho alangli hem isi atumsi chethanpon. Lasi non apor ahut kimu kecho kacherepetji aphansi nelitum pherangke abidung atum pen sitame labangso birta kelang arat kelang atum aphan sitame habit akimu kecho kachereji aphansi pachiniponlo. Adim lake Longnit pen 20 kilometer anbak do pusi pangthekponlong. Angton alam kachinipon-etji aphan ahemsor atum pen pherangke atum along nangchethanpon alam arjupon-ik sinang. Diphu pen Indica Milikpi report, News 18 Diphu. Hari, hari la, camera ke la. Kangsem de mane dak hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkok pen ke bong thik hem si do, ne bong Rajesh akibisi hem dolo. Adungthu bong ta pu hem akisar ta hem dolo. Laso kimu nangthonkok pen latum abangke hala kangsirtanglo mati di hodi. Laso kangsirtanglo jo, amatsi latum abangke cham-et pen thondamkok pu. Laso kangsirtang pen hem nangthonkok latum abangke chumi, ini ta chumi kimu kechini ke. Di, hala lok ta kimu kechinipo ajoine latum ta akha lo he, ning abang akha lo amatsi latum abangke aning akha pen tundetlo. Latum ketun ke, latum ketun abangke pilo sonthom. Latum sonthom ketun abangke bokbok do, hipi do, laso kimu dolo. La sonthom tun mane chani system latum tunlo. Latum chani system tunlo mane, chani system tunlo mane cholo. Laso kecho ke menmen itek pitphi. Ha. Laso kecho ke itek pitphi detlo. Ijo dolo lapen adap latum kam cheklem damlang ha. Adap ta kam cheklem damlang. Ako kam cheklem pen vangthu latum henten anjo thik ancho apor mati ho. La 10 baji 11 baji ke laso apok abangke iteklo. Laso kimu kecho poyon he. Labang iteklo mane pijo pijo la iteklo. Mane kidney, heart, liver problem, lahai abang problem lo. Amatsi labangso problem lo mati di netum ta thik pu mehai pen mane ration card kiti ya bo sar pen kevang lin aja lo jo. Amatsi ne ta hem hanso asapso sar phan lo dun chom tha pu laso hanso mane nangke-en. Ma hem abang nang hem ajar kan nang dolo mane tong rum rum detlo. Inut aphan arju ta kopi chonghoi lo di. Ako inut aphan arju ta kopi chong ma aphu so, inut aphan arju ta chong lo aphu so. Laso aphu so ta mane kosonsi latum menmen aphu keso rum rum detlo abang ne ta ning matha he. Laso angbong kopine kepana latum dolo. Kopine kecho along ason latum dolo. Athe aphu keso te menmen bangpi ke aphu so rum rum le detji. Amatsi laso abang ne ta ning mathalo. Je latum kopine son dolo pu. Ako netum abang kopu ne mehai atum chingvai thu le kopine pina latum dolo. Neli batar latum keso mal kopi tong cholong de ne ekdom ashi aphi chinglu thiplo jo. Mane dak ashi aphi chinglu thiplo. Laso kimi kecho pa gas he. Apok kanglo, apok, aphu karting apok kanglo, je aning vanglo. Ashi aphi amatsi chinglu thiplo. Di klem laso si phek mane chibon bidetlo. Logi long nelitum ako long ne damlo mane tempo khobor lo he. Tempo khobor lo ako tempo nangkothailo ladak pen ke ajo dak pen 5 baji, 5 baji lomlo dak pen netum kepon ho. Ako la Monja, neli bon hon Monja civil hospital he, latum pen ako saline biji pibomlo ako, hadak doctor abang nangkethulo mane, nangkedun netum abang dolang, emergency latum abang en damoi. Athe kimu kecho ke lake serious pik. Lake mo pijo pijo ke aning liver kidney heart attack po brain arlo kraklo, alam he brain abang aphu ta arlo karlo te pangcham det bola sala. Athe kimu kang, kimu ingcham si chodet, kimu ingcham si chodet tangdet lake aphu brain ke arlo vek po alam he. Amatsi latum abang serious ako tempo nangpathailo. Tempo nangpathai pen ako latum aphan ta chevan thulo, ako bonta abangke dak abangke nangtum un-elo. Diphu Medical pon ra admit dam nangpo latum aphan ke pu alam le. Athe rest-o laso keso pu alam le di. Ako Diphu Medical ponlo hala ajo abangke 10:30, 11 baje apor dak ledamlo ha. 10:30 baje apor dak ledamlo ako dak ke hem kesar abang dak serious avepinlo dak klik ke. Hadak abang serious avepinlo, direct ICU room palu choklo ha, ICU room palu choklo. Bong atum an bangkethom abangke dak pilo ketok ke ho, female ward pu, hadak female ward si palu choklo. Hadak lang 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 ko latum an ta bong atum an ta un-e. Latum an ta ICU room si ponok katai ko nama Guwahati tame, nama nangtum chelang un ason ponok pu alam nangtum ta ko kadokave ta keduk saide jo, mane tangka poisa kave henten keduk jo, amatsi netum ta ko lapu kalilo tangte unji meme pu laso ning kakha dole he. Ako AC room ke, AC room along si paluji pu nangtum ke ejo along 1000 pining, 1000 pining pu alam le he. Seta netum ta la mesen aphan ke matha le, la 1000 abangke thang alam avelo ta e-ok epran ke mesi kenangsot, monit arje ketheklong si kenangsot pu alam le di. Laso abangke netum abang palu choklo. Palu choklo hem kesar aphan next pen ko ne second arni netum arju thulonglo mane nangli hem kesar ke avelo un-elo. Ajo dak pen ke 10, 11 pen latum kebeng telo avedetlo. Lapen